Khat le khat na keu lai un la, hong hoih seusau si ciah na kici dih uh. Amen. Tun na hopih kik leuleu in la, ka um aw sang kamsiam sausau si ciah na ci leuleu uh le. Halleluiah. Hei ha. Amen. Vekpi in tukik ni a lo guai, nakpi tak lungdam hang ei. Nuam ei, ZBCM ka pai simin a nuamsa den ing in ah. ZBCM tampite lakah Tulsa a bek mah kei bang ZBCM phadeuh a sa hi, nuamsa phadeuh ka siam a. Hi na, nakpi tak lungdam hang ei tuni-in ah. Topa thupha tawh tuni-in ah hih mun san hong ding thei kik ka hih manin ah, hih bangin a hun manpha hong zangsak kik, no teng tawh hong kimukhawmsak kik Topa in minthanna ngah ta hen. Tua khit ciang Sia Thang Boih hopihna, Sia, kei tutung pen kong paina gospel ngiat hi, vai dang hi ngiat lo. Ina vai dang thuah hong pai ngiat lo ina siapa kiangah gospel hong pai nuam ing a cih ciangin a siapan zong, Senpipa ei hong ci ina siapan ah lawmte zong na zasak ning ei ci ina tuni-in ah siapa le makai siapihte hih pawlpi in ah hun nong piak man un ah lungdam hang, lungdam mahmah ing ci zong a thakin hong pulak nuam ing. Den nai sawm ina MCC mate Sia Khaipite kiangah hun va zangin tua tengah na biakna tau phong kik in cih gen kai ve pa mah ina. Na biakna tau phong kik in ci-in a va gen in ah tu-in ah den ciangin ah i zak ding kammal pen a thulu meihset khol ni in ah thanemte a ding ahih kei leh lungkiate a dingin ah maban limci mahmah hi cih gen dih ve. Halleluiah. Khut beng a tu na kipsak photphot dih vo. Amen. In ah Pasian min phatna khat hong nei masa ning in ah tua pen lasak ciang mai i zat deuh a om hia? Ina tua dan om kei leh khat veivei ko hih thugenna a maihte pawl ko kiang bang na bat uh leh mai i zat deuh nei kei leng, lasakna nei leng na awng luahlua e, na ngaih lua e ciam. Lasakna le thugenna. Ina e hua a no bel a thengsiam om uh cin ah Senpi in zin ko a pen amah le amah kitheng kai ci koih ziau hi nak mai ka lak khialh nak uh le bel suak lo thei, ngaih lo thei ci dan ina tong dong tangtang hi ngei. Ina Pasian ina tukum sung hong lemsak leh ka cih uh hi in ah hong senpi zo lo. Ina Pasian deihna zong om hi in cin. Ina Vanglian Sisan nambat 5-na hi ta hi ve maw, nop pen cih thulu tawh la khum in ah PTA la khum kei in ah Sisan Mawngte mixing bawlsak ding ci in ah amau kiang ap khin a, sum zong a tamzaw pia khin. I gam hong buai mah theihtheih dan mah in ah tukum February kha in ah i gam hong buai. Tuate natna hong hi lai ahih manin ah a studio nei pa zong tu laitak ah khuanawl lamah amah mun a lak laitak hi in ah a studio kikhak ahih ciang a ka music a body bek lian tum khin in ah maban kizom thei mahmah nawn lo. In ah tua sungah a thulu ding maw, in ah nop pen cih hih pen biakpiakna la ding hi a, Pasian in hong piak hi in ah, hih la maw, a music, a piano le keyboard, bass ciang bek khawng hi kha in cin ahi zong, hih tawh Pasian min phatna hong nei dih ning e guai. Nop pen cih mah tawh tua ngiat a thulu hong hong dih uh le Muanpi. A maw ni tha maw, deih tang khat letlet cin lo. Kikhan theih zahzah maw. Kikhan theih lai le zong hoih se maw. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong nong vel hong sin pianpian ve. He, monitor zong ngaih zaw lai le nop sem hi lele. Tua dan dih hi. Kha ve Topa khut pen a pe ngei ngai pha dih ni. He, nuam luai lo. He, i gel bel kimai ngamna zong hi pah in hong hih ziauziau. Muanpi tawh ko kimai, he, na sia hi. Tua ding ahi. He, dena pen sia tua Senpi ha ciang dotna dan ahi ve. Amen. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, San pi lo hia lo. A vekpi man lut hia. Oi. A vekpi lut mai maw. A vekpi lut mai. Tua bel a taktak hi ta ding hi. Amen. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nop pen e nong hopihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nop pen e nong ompihna, khum pen e nong hopihna, kip pen e nong itna le nong hehpihna. Nong ompihna melin mu ing, nong hopihna bilin za ing. Kei nong letna na ciat lam khut ka zai tha hi. Nong ompihna melin mu ing, nong hopihna bilin za ing. Kei nong letna na ciat lam khut ka zai tha hi. Pasian in ah hih pawlpi pen hong ompih dan. Denin ah US gam sungah biakinn i ciapipi i ngahna khawng mate, no bel na zakna sawtpi in ci ka zak cil hi in ah. Pasian nong ompihna pen thupi kicing lua hi, halleluiah. Tuni in ah tua Pasian ompihna mah nuam pen ah, amen. Tua Pasian ompihna mah khum pen, halleluiah. Leivui pan hong lamto ninphual pan hong domto Pasian hi. Leivui pan kei nong lamto, ninphual pan kei nong domto. Topa aw, hong it ing, hong it lua ing. Leivui pan kei nong lamto, ninphual pan kei nong domto. Topa aw, hong it ing, hong it lua ing. Nong ompihna melin mu ing, nong hopihna bilin za ing. Kei nong letna na ciat lam khut ka zai tha hi. Nong ompihna melin mu ing, nong hopihna bilin za ing. Kei nong letna na ciat lam khut ka zai tha hi. Nong ompihna melin mu ing, nong hopihna bilin za ing. Kei nong letna na ciat lam khut ka zai tha hi. Oh, nong ompihna melin mu ing, nong hopihna bilin za ing. Kei nong letna na ciat lam khut ka zai tha hi. Nong hopihna melin mu ing, nong hopihna bilin za ing. Kei nong letna na ciat lam khut ka zai tha hi. Tua hong ompih Pasian khut beng a pia ziahziah ni. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in ah Pasian ompihna mimal kim tungah thakin hong kicing ta in. Amen. I maban tikah Pasian in khat veivei biakinn i tun ciangah maw, biakinn pen a ngeina dan khat khawng a, a tung dan ding khat khawngin khat veivei i lungsim ah om thei hi. Biakinn i tun zawhna khat veivei hih ci ngaihsut leng pawlkhatte bang lungkim lo pipi khawng a biakinn a tung khawng kiom thei e. Siate khawng in ah, hong ana sap man cih pian khawng a khat veivei kingaih. Hong gen ning, Kawlgam ah mi tampi tak si hi. Sum nei khempeuh a nungta dih leh ei mi sungah zong, Zomi sungah zong a si lo tampi tak om ding a, oxygen a khan dimin om in ah si veve pawlkhat om a, a si het lo pawlkhatte nuntakna khawng maw Pasian khut sungah om dan. Kawlgam ah Zangkong ah meileng a tuang ngeiten thei ding hiang. Meileng buta ah Kawlte khutdawh ngen inn le lo nei lo in ah oxygen ngah het lo ding ahi ve tuate in ah. Kuan man zong huh nuam se lo ding ahi ve. Ahi zong nungta lel uh e. Tuni in ah nang nuntakna, kei nuntakna pen, ute naute, tuni in ah i neih man, i zon zawh man, i kikep zawh man hi peuhmah lo. Covid hong om ziahziah in a si tampi tak zong om hi, pawlpi pan zong a si om cih za, mun tuamtuam ah a si om. Pawlkhatte bang si nuam lo luai manin na bubu in a lumna khan sungah tawh na kikalh in. Mi ka theihte khat bang, nupi khat bang, ko lamah khan sungah tawh kikalh, a lawmpa bang nasep a kuan ciangin na siansuah, siansuah cih ciangin a thu a ngetsak sausau na mi kei in a kisil phot, tua hi kei leh hong lut lo a ci lian in. Ahi zong a lawmpa nasemsempa pen bangmah ci lo mawk in. Khan sungah a bubu nu a bit keihkaih nu pen cina mawk ahi ve. Tuni in ah cinatna khawng ute naute, ei kikep zawh, kikep loh ding bel kikem het kei nin pheng om ni cih dan a gen nuam hi kei hang in ah. Ei kikep zawhna khawng sa. Khat veivei pen biakinn khawng i tun zawhna pen en i thahatna khawng ahih kei leh nipi hong tung zel ahih teh khawng ci mawkmawk kha hi hang. Tuni in ah, tuni a hun i zat bangmah i kigin ni mai nipi zang thei ding cih peuhmah kuaman gen ngam nawn lo. Tihcia nawn lo ahi ve i mailam. Sisia nawn lo hi mawk ahi ve. Tua ahih ciangin ah i nuntakna a sisia mahmah tu laitak pen Pasian kammal i zak hun ahih manin. Amen. Tua a sisia mahmah, a kician mahmah tu lai hun pen limtakin na zat theih leh nang ading tuni pen damlote damsan Topa'n ciahsak ding hi. Halleluiah. Suakta lote suaktasan Topa'n hong ciahsak ding a, van gik mite van zangin tuni i ciahna, i ciah ni hi ding ahi ve. Amen. Hun khempeuh lakah i mailam a ding zong thupi mah, a beisa zong thupi mah, tua sangah thupi penpen tu lian laitak ahi ve a thupi pen. Tu mahmah ahi ve a thupi pen. Tu laitakin ah nang na lian khat na sep leh a sem hi pah cina, mailam a ding sem ning na ciang sem lo thei hi ci. A beisa a an sem kei kha i ngei na cih pawlkhat om khin ding ahi ve. Zanin ah mawtaw kong hawl toto leh messenger hong, message hong kikhak e, hong kikhak in ah. Kikhak khak e ciang ka mawtaw hawlna ka GPS en a pan ah en zel in ah, i a lamdang khat hi di ve aw ci-in ah. India lam pan ah message hong kikhak e in ah. Khuata a teng uh in amau pen genthei mahmah, zawng mahmah, a nu le a pa tawh. Tua naupang natna vei pen kum 14 pha hi. A min mangngilh pahpah liang ing in ah. A min zong khak in ka cih leh a pa kiangah, a pa'n zong khak pah lian ahi ve. Thungetna ah i phawk nop leh maw, i phawk nop leh. A min zong lo ning, dinin pa min, pa ma zong pulak ing in ah. Ei tengah. A min pen pasal no khat in ah, Pau Lian Khual cih khat in ah. Amau pen khua lam a nek ding zong nei lo e, khuata pan hi in ah. Lamka zato a va kilah ciangin hih a dang tawngah, a man zong hong khak uh in ah. A dang tawngah, a bawk golpipi hi a dang tawngah hon khat om in tua teng. Zatui nek ziau a senpi ding sa un a tu, a beisa kha bangzah hiam lai khat pan a zatui a nek nek hang dam tuan lo. Tua leh tutung in ah zato va kilak in ah. A ki-at ding a cih ciang 50,000 a cih ciangin ah. Lawmte pen nek tawm ding deih lo ahih ciangin India sum 50,000 pen hi sa thei lo in ah, a nu le a pa'n ka kapkap uh ci ahi ve maw. Kapkap ken Topa'n ah lampi hong honsak ding hi ci in ah. In, hih lam pan khawng in ah, tua sumkhekna khawng tawh tuat leng pawlkhat a ding baih mahmah, tawm mahmah ding hi. Ahi zong khua a antang ip khat nangawn a lei zo lote mate tu laitak. Tuate a ding in ah. Hih pen a ngaihsut a zong a ngaihsut ngam, ka ta a si le si zaw hen cih ding ahi ve, pong ding van cih zong a hi lo. Sum leitawi ci leng lah, tu lai sum leitawi nangawn pen Kawlgam ah bangzah tawh hong din zo ding cih, a din zo ding a a kilamente bek sum leitawi a kipia ahi ve. Vanglian Siasan ka khum ding lai un ah, ei mi mihau tampite kiangah sum leitawi ka ve teng khat le a lang ngah zo lo. Nang bang tawh hong din ding, na pongpi si ding bang, kei cih venvan ding la. An vak di pah phot ahih ciang kideih lo lai lai. Ai cia, teng khat le la ngah zo ngiat lo kai ve mate tua lai. A tua dan mah a bang tawh hong din kik ding cih hi mawk inah. Tua le thu ngetsak nung ei ci. Pa ma zong pulak in. A vei zenzen i om leh a sum a pang zo pawlkhat kiom ding ai ve maw. Ina aw lai a ante zong hi thei. Pa ma zong pulaksak in 50,000 dingah pa ma khat in ka lungsim hong sukha cin 100 pia ai ve maw. 100 pia. Ina a vei zenzen na om uh leh i man ciangin mata ina ken ko hanciamsak nung e a ci. Tu sung pen kei a bangci ka le kei a sum hau kei dingah hong kituat hiam? Hong kingen tam peuhmah in. Kawlpi a khat bang, Kawlpi a khat pen dena khat in kei ka lungsim kilawng kha ciang ka pulaksak le a vekpi in na ki-at hen ci pia ai. Teng thum ding Kawlgam. Ka theih ngei hi lo. A min zawzen na za ngei hiam ti, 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 ti hi zen ai. Thangthan Tuang. Ina, ti, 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 hi mawk ai cianga. A khua zong gen ve, a khua gen gen hang ken, ei khua talam a Tedim ni a pawlkhat pen ciamteh thei mahmah lo. Ina, Kawlpi a teng suk ina. A gilnat, a dipnat pen sawt ta mate sawt ina, tua natna omte zato kilak thei lo cih teng tawh om om to hi ina. A min pen. Tua banga a min khawng gen ina ken zong. Tulai pen, ei mi khawng zong, bangci a mi a khem cih dan hi sam kei ta, tua dan khawng zong kiom gawpgawp ta hi cianga. Kawlpi a Pasian nasem ka muan mahmah khat kei a man takpi hiam na etsak o, sia ka cih leh. Va etsak in man takpi. Ina, a man zong khak uh ina. Zato a kilah nading, zato khatvei a kilah leh 30,000 bei. A ka, a kik ding kilak zo nawn lo. A tua a kilah nading teng bel ken ka hi thei za kha kha kai ve maw khak ina. Kia ding cih to cianga. Senpi to nawn lo ina. Na gensak limlim ning ci na gensak kai ve. Na kia-at hen cin dina khat in bel pia ai ve maw cing ding maw cing lo ding thei kha man teng thum bei ding ka siam ah, tua nurse mate tuna piu nun hong gen hi ci na tua. Gensak. Ka gen nopna ah, tuma kum bang kum khawng hi hiam cin hi Tulsa kong pai ngei khat. Sawt mahmah ta tua lai ina. Kei pen Pasian in tua dan lai ah, a pulaksak kiaukiau ding ina, hong na tonpihna khat om hinte cia kei le kei bang. Ka mission nasepna. Tutung gospel kong pai pang pen, gospel pai ding, MCC ah hun zang, ni ha hun zang ding. Zana bel OKC a zang maw, ina. Ciah ding tua bekbek ai ka vai dang peuhmah om lo. Ina, ka vai dang a om ngiat lo. Ina, a gospel ngiat. Dasi thun kai ve ko kiangah, QT ah mate dasi thun. Dasi thun dingah mawtaw ka thu lian leh, ka nungah mawtaw vom a mai a pat, a pat pian theuthau khat ka nungah hong kithu lian e. Hong kithu ina. Dasi thun ding ciah ka tuahkhiat leh. Ken thun, ka thun ciangah tua panah, Mikang nupa khat le a ta uh ta nem hehpih huai mahmah. Tano uh lah melhoih in a tei sitset in bangmah la thei nai lo e, pai bilbil in nupa cih ciang a thei inah. A lawmnu hong paikhia inah. Ko kiang pana Gwinnett khawng ti a kici khat om ai ve. Minute 40 kipai. Tua teng ka tun nang datsi hong thunsak in ci. Ka nung a thu ngeu mawk. Kei zong a dim thun, tuate ama a dim thunsak. Tua le hong et cianga vei tuak hong sa lua hiam, hong muang gawp hiam thei lo. A ta en inah, ka tapa pa a gilkial lua. Ka tapa pa a ding, muh nak ne hiam hong ci, a muh la ken keng dihdih lo kai cianga. Na innkuan vua an na neksak vua ci pong mawk in. A innkuan uh a nek khat i pia pong mawk kai ve maw. Tutung gospel pen. Hua teng pan hong pansak ahih cianga, a zom ding pen no teng hi tuak zen nai. A tuampi khat hi. Sumpi bel dong ngiat lo ding a, a vei velvel i om leh a ci bek hi ngei tuate pawl. Sumpi dong peuhmah lo ding, a vei om leh, a vei om kei leh zong. A tangtun khat om lel ve. Nang tungtawnin na lam nang Pasian in a sep ding na deih leh, nang pia khe lecin hi pah a sia vai ve. Huate tungah na piang in te cihcih kul lo. Inah, tua dan khat inah. A tuampi khat inah Pasian in tua banga hong tonpihna khat om inah Pasian deihna khat zong om inteh. In, tua le guai bangbang ai zong inah, a minte uh den inah a nih in gen khin ka men thungetna zong phawk ni. Tua le dena ka gen dek khat hong gen kik vat ning in sermon i lut man. Tuma kum 10 kim hi ding ai ve Tulsa kong pai cil khat. Zong thei nawn kei veng aw tua inah. Tedim a ka hi ci ngaihsut teh, Tedim a Khup i hall zon, fan zonna dan khat hi ci veng aw. Inah mi a koi teng na hi a Tulsa kong pai ci lai cia hall dan kei ken kithei nawn peuhmah lo biakinn la hi lo inah. Kei lasa dinga tua lai-ah hong kisam in tua ka lasak ma-a message khat, phone hong kisetsete tua lai bel Facebook zong nei se khang inah. Kei bang 2015 cianga Facebook ci pia thei pan kai ve. A thei in ka page bang pen nungkum February, January kha 23 a page bang a hong pan hi zen kai ve inah. A tua cianga phone hong kisam sa lutlut a bang ci mawk hi ding hi a cin a tua pai hian ka ngaih leh. Numei khat ei mi maw. sum zon uk lua mahmah ciang a sum leitawi leitawi in a metbawl sum den. Sum zong in a pian sum den. Tampi tak leitawi in a, a innte sum in a, a teng bangzah hiam khat a na ba mawk e. A tua pen a pai kik liante tua dan a lai in a, innte te tun a tua ci lai diam thei lo. Man lian uh that ding hi ziau ta. Ei mi le ei mi mah man uh. A khan sung a lawmten koih in a tua pen phone hong semsak un tua a aw bek tawh. In a, a tua a manten zong gen ngiat e. Hih nu sum tawh hong kitat kei leh sum tam hong ba luai ta ahih manin a ko khah nawn lo ding ci hiau. Kum 5 bang tua dan a amah a om khin ahih ciang amah la cimawh. Tua le a kei zong a tua la a sum nei tua la tua a ka lasak ma deuh a khat le nih a kial le zong na na ngaihsun kik le uh cin. In a i mite khat inn deng amah a kithat ding khat om hi tua dan tua dan in ka cih ciang ka ummawh het lo. Tuni Tulsa Pasian mizat khat suak ei tua lai-a Sen An Saya, Sen An Saya an huan pa tun Pasian mizat khat lamdan dan. Ka zi kiangah gen ken hi pah phot ai ve, ei mite zong pasal cing leng zi cing het lo zen hi cianga, zi cing leng zong pasalte cil cih tak cil hi cianga, ka zi kiangah gen ken hi pah phot hong thukham piak. Ka zi in a hong vik ding hi mawk. Ta thum a hi a nih a khat nei hi na. A ta pen tua lai in a ka mitkham lai ka ta a upa pen om mawh lua ci ei ve maw, om mawh lua in tutphah pan a tawm leh khup tukin a khut tawh kidal a khut kitan ci-in tua a khut pen zato ah tua kitun niai nuai in a, a ta tawh hong kikhawm ai ve tua ni. Va pai in a ka ban sunga om tun hih pen ka inn sap ding cing lo ding hi. Tua mah ka zi gen lecin zong kikhel lawh phial ding, gen vet ken ka inn sap pen zekai ding hing ci-in a tua pen a hua teng a tat ding a khempeuh a sum hong tho in ka lungsim ah hong kilawng lua cin hong pian ken tua khaksak in tua nu pen tu na na piangthak in hi se dai ve. Piangthak va ngam nawn vet lo. In a khualam ah om mawk ai ve. In a cih bang Pasian nasepna a tuamtuam hi. Tuni in a i nuntakna tomno sung ahih teh i nuntak sungin Topa gam a ding, mi khat a ding thupha in Topa ding na lian khat a sem nuam tua lungsim i neih nak leh na lian kisem toto ding hi. Halleluiah. Topa khat beh khutbetna pia ngeingai phapha ding hi. Amen. Halleluiah, halleluiah. Khat veivei pulpit tungah te na phat ngei kei uh cin, mai nipi panin a siate zong na phat ta hong dik masasa, tuni pen kei hong phat ding na hi ve ua se. Sia Til Mung Bawi nidang sang hong hoih zaw thamtham ci-a hong ci dih vo. Thum vei hong ci dih vo, kituak liamliam ding. Nidang ciangah siate zong na phat ngiat ding. Siate in ko mi uh no teng hong phatphat in no hong phat ngei loin, i siapa tal khawng kol semsem peuh na cici lai. A giltui semsem, a pau tuantual semsem khawng na cici lai. Siate zong ko kong phat zel dan va hong phat thei ta ding. Amen. Hi na, tua cianga tuni pen a pat ni khai ci hi na, ngai mi lenglang sama khai ci pi kei a phat na ngah masa ding hi ngei. Tua dan na na hi ngei uh hiam uh? Sia Til Mung Bawi nidang sang hong hoih zaw semsem ciang ci dih vo, khat, nih, thum. Amen. Hi mawk ai ve, lak kul ci lai maw. Amen. Khat vei lai. Halleluiah. Amen. A kik ciang nong ci nawn kei uh zong sia teng na na cih, cih peuh uh le khai ci khat a po hi zel ei. Halleluiah. Amen. I siapa mahmah a khoh khawng zong tual deldal den kei, a ban khawng a taw khawng sawi fetfat khawng na ci lo ding. Sia kilawm tei ci khawng na dan ci ding. Halleluiah. Ina ko zong ko neih khomkhom ka hih theih tawh mah bua kizeh mah hong ding to le lan tek sam ka hih ciang ua ka vekpi mah ua kei ua kei bang zana nidanga Lamka a la ka khum cih lai vua VCD a ei mi sunga a bawl cil hi zen ve ung a za zen. Tua le kei zong zana nidanga VCD sunga ka pa cilna en dih ni ci YouTube sunga hong zang siamsakin ka la ka thai a ka ettak le kei kisa lo e. Lopa kawm pana samsau a kil khat a gawng kheukhau khat hong paikhia thangthangin khut hong hi ci. Nu aw, hi keimah maw ci ke. Na na en leu cin inn tunte na nuih uh za an ci hong zang siamsakin na ci leu cin hong pai dingin ka puan bang ban tom let lapin gawng lo mahmah ka hih cianga ka puan pen tua nangawn a kikawm hi zen ai. Ka kawm nu bang tuna ko a lanta hong tungin ka kawm khit pheta hong pia suak ding ka sak giugiau le nong puan kawm ka zuak lai hi nong pia kik ta uh ci sawnsawn. A kikawm. A kikawm puan tawh ta yo song hi mawk kai ve sa dengdeng. Ka puan bang pen gawng lua ka hih ciang aman a kifit lian ding hong pia. Ka puan bang pen hi ci lehlatin ka kawng bang Ka taw khawng om hiam a ci phial ing, tua i bang hi geugau kei nan khat a om in ah. Ka lawmnu kiangah ka laisai, hih pa ngai a no na si dek hi zen ka cih leh. Zen sa mah. Pasian thupha tawh no teng mahmah zong hi nunteh, nidang sang i khuaitui lai sangin kihoih zaw tek hi ei. Kei bek hi lo. No ngiat zong hoih hi uh cia guai. I pheituam khawng mate i theihsa mah bang hi ven, kisil nisa pho phei hong keu kala, hua kawm teng a tui khawng pekpek pong a maw taw. Khualam a sang tuak ding, dengdeng sang dah ka gin nak leh i unau teng a unau pawlcingte bang tai kidem tang tung ziahziah, tai kidem takpi a khat na ngah nuam aw hi lo. Ngapik khut kawi khat suak nuam a ngah kei kha leng cia kitai hi mawk. Tua pan hi zen. Tu sung pen Pasian hong bang cia hopih hiam cih leh, Jacob thu mate a thei ngei tampi tak om. Jacob in ah a sanggampa Esau thah ding a lau in a tai laitak a lamdan dan, ciangkhut guak tawh Jordan kantan mawk hi. Jordan kan in ah a pupa Laban kiangah a va om teh, Pasian thupha tawh ama thuak zawhna le thalawh zawhna zong hi kha in cin, a lungduaina mahmah zong thupi in ah zi nih hong nei. A zite in ah nasem nei, ta le nau tampi hong nei, ci ni a tomin. Tua khit ciang neihsa lamsa tampi tak hong nei. Ka sanggampa kiangah va thum kik ni ci, tangval hon khat zi nih khawng na neih kei un maw. Pu Jacob sun khawng nong ci mawk le vaisa mahmah di. Tu lai ve Jacob suan le khak ci pian hi cia maw. In ah tua le hong kan kik teh a sanggampa tawh a kimuh ma-in, a tua a lungsim puak ai ve, tu-in ah i vekpi phawk kik ding. Biakinn bang i neih i cih ciang khat veite biakinn i neih bang hong sawt toto leh, tua suak khuatheite in ah tel lai kha ding hi ve, i tate in ah hih pen ei le ei mah a i na lam khawng a na sagawp khawng om thei kha ding hi ve. Jacob lungtang tua teng a thupi ka sak, i lak kiau ding mah tawh. Bangci hiam cih leh, a nasemte sawl in ah ka sanggampa a dam lai hiam va en un, bangci hiam cih leh letsong honpi khat tawisak. A sanggampa kiang a va pai a nasemte hong tun kik teh bangci mawk uh hiam cih leh, na sanggampa in ah mi thahat mahmah a tawm pen 200 val bang nei mawk ahih manin ah, ei pen hong lungkim kei leh hong vat mai ding hi cih dan a, tua dan a thu a zaksak uh teh lau mahmah hi ve. Tua leh tua Jordan gun gei hong sik kik laitakin a kammal pen ken hoih sa lua mahmah e, bang hong ci zen hiam cih leh, Piancil 32na khawng maw na na en le uh cin. Tua leh bangci hiam cih leh, Topa aw, ka ciangkhut guak tawh hih Jordan nong kansak a, tu-in pawl nihin nong nawksak kik hi ci ngiat ei. Halleluiah. Ken hih tu tung bang ko no pawlpi vai hih ci gen ni cin in ah, a na za kikte, a na khasia bang zong om se kihel a, ko a zong hong gen in, no a zong gen in. Khat veivei pawlpi khawng a paikhia ahih kei leh inntuan hong om ciang a, i lungsim neu mahmah ahi ve. Tua hun laitak tha kong piak nop a kuakua, no bel tha ngah mahmah uh cin, ko tha hong piapia le uh cin a kilawm dan hi na. Tawm mahmah hang na cih nangawn uh zong, ei tam mahmah ta hang ei i cih hun khawng tung le ki-ut ahi ve maw. No tawm mahmah ngei, ei bel piang nawn kha ngei liai luai geuh i cih na cih uh pen, ken tha ka lak detna, na lungkiat mahmah teh nang tunga om mite en ngei ngiat kei in. Nang levelte zong en ken, dem nuam den ding hi teh, nang nuaisiah ate ngaihsun den lecin. Gennopna ah, antang ip khat na neih laitakin ip nih neite na ngaihsut leh deihto ding hi teh. Ip khat neite na ngaihsut leh, nel la nga la pai pah ahi ve maw, nang zong kei zong hi pah ahi ve, nang bang hi tuan. I nuai-a khiukheute en suk leng, dena i gente bang dam lo, en suk lian leng i dam laitak aw. I nuai-a na lungkiat mahmah laitak na nuai-a mite en suk lecin lungdam hong ko zosak ahi ve. Jacob in ah Jordan gun gei-ah kan ma-in deihtakin a lungdam ko in khukdin sukin, Topa ka ciangkhut khat tawh Jordan ka kan a, Jordan tu-in ah phuai nih in pawl nih nong kansak hi cin lungdamna khitui le a lungdamna kammal, a lungdamna lungtang in. Halleluiah. Topa lawngkha in, Topa pen a lai ding danin va om pong a, kilai uh hi, kilai takpi uh hi. Mihing khat in Pasian zo cih peuhmah om thei lo. A lungdam kohkohna in Topa zosak hi lel ve. A dang peuhmah hi lo. Tuni in ah Malaysia pan a tung cil in ah bank account tawh ka banah, Bank of America i zong in ah ka banah sum za, dollar pek khat koihsa in tung ing a ci na om le khut hong la, khat zong om lo ding hiang. Tun a teng khat teng nih a nei zong om ding hiang. I Jordan kan masakna pen mangngilh lo ding hi. Halleluiah. Zikhe titta inn tun ciangin ka innkuan bangkuan a gilkial thei lo mahmah ding, ka tate bang pen kial mel kisa a, kham gama vaimim Min la a bang philphial a gil bang uh tui sinsen a tung hi inah, zikhe titta ka tun pet va koih ding, vaimim gap hon khat tawh ka tun kici a, vaimim gap khat, antang hai khat tawh US tung inah zikhe titta a koih phei na om le khut hong lam leuleu vo. Bangmah lo tawh a tungte hi hang. I Jordan masa pen, nuam na sa pen zong mangngilh lo ding hi teh. Halleluiah. Nehemiah a lian 4 a neu 14na ah ka deih mahmah hi zen a, tha ka lak den a, Nehemiah a lian 4 a neu 14na ah, lau kei un, lungkia kei un, patau kei un, bang hang hiam cih leh na inn na lo vua ding, na tu na tate vua ding, na zi na tate vua ding maw taw, na suan na khakte vua ding, na ganhingte vua dingin hong dosak den Pasian no tawh om a, tua Pasian phawk den un ci mawk e. I phawk det dingin tuni inah hong sepsak den. Hih ciang dinmun hong pia, Jordan gun hong kan masakpih in, kan nihna ciang inah phuaih nih bangin Jordan Jacob a kansak kik bangin, bang hangin phuaih nih ci den hiam i cih ciangin pawlkhat, bangci manlang pai lo liang inah, phuaih nih a cihna pen Jacob zi Rachel le a nasem teng le a suan a khak teng phuaih khat, tua tai ve. Tua khit ciang a it mahmah nu mate kum 14 a tha lawh nu a zi, tua i suan le khak a nasem teng, tua hangin phuaih nih a cih de tai ve. Kei kian ciangkhut tawh ka kan a, ahi zong Topa pawl nih in nong kansak hi ci mawk. ZBCM hih na kipawl un, hih zah phang na cih uh le khut hong lam dih sit buah le leu le, dotna tam mahmah sam hi tuni. Tulsa ZBCM hih zah na pha uh hia, guai na din cil un. Hong dawng ziahziah dih ve ua. Tua hi ven. Lawmte cih dan leh tulai thugen Facebook khawng a te en tel lua hi viang a ci kei dan. En tel lua, en tel lua hi mawk ahi ve. En tel lua. Tua hi ciangah i khasiatna hang om kei ei. Halleluiah. Amen. Ko kiangah pawlpi khat le nih inah a makaihna tawh hong paipai a, khua dan cih dan pian a hong paipai hong om teh, nung nipi a, nung nipi hi lo a, kum 14 ka cin uh pen July kha inah, ken a tua zah ding sa lo, pawlpi teng kong kaihkhop kik teh a makai a sia teng tawh ko kiang pana nau ka hauh veve dan. Pawlpi kua sitset pha mawk e. Pawlpi kua teng upipa, u hong cih sam lo hang, a upipa hi mawk e, ka pi cih loh pha maw hi mawk e. No kiang pan bangzah ia nih maw thum a tam pen thum kan hi kei teh. Tua no a te khong maina. Jordan kan masakna na phawk nak uh leh lungkiatna hong om ngiat lo. Amen. Tutung pen a tua ding ngiat a, hong nawk ding ngiat a hong pai kai ve. A langte a tawng dih lo maw, ei teng pen hong tawhsuah nuam ngiat. No bel kitawhsuah mahmah sam uh cia, na lam uh ciang bang nop ci peuhmah ziahziah sang. Hei bang i khe zong khai zo mel khang. Inah a thupi mahmah khat bangci hiam cih leh, ka thangah mahmahna khat i Jordan pen mangngilh loh banah, tua leh tua dana hong om om cianga pawlpi kua bang a om cianga nidanga bel ka lungsim khong na kei e maw taw. Hih pa mahmah Malaysia pan hong tung dah leh i cih khong na tam kei e. Delhi pan khong ko siate zong a Pasian nasem lo nuam vive ka hih ciang vua, hih teng tawh Pasian nasem ding cih dan ka vision uh pen hei pahpah ka hih ciang vua. Tua tawh hi na, a Pasian nasem nuam lo teng kong tun khak ciang vua, tua ahi hi lel in mi mawhsakna hong om lo. A tua hi cianga, a tua teng inah Pasian nasem nuam lo teng kong om ciang vua, khua teng taipih tawh, u teng ai kei le pawlpi uppih dan deuh, maingap deuh teng cih dan hi. Inah tua kawmkal ah khat inah tua pawlpi a hua a om lai-a khat in tha hong piakna khat thu nih maw. Atlanta a mite khat inah hih sanggam Zo lamte pawl khat in tua lai-ah amah pen upa in tun pastor suak ta leuleu in, tu laitak upa pawl khat zong pastor suak thei pahpah in a vaisa mahmah. Upa ciang ta tu hithiat, kitu hithiat zo tuan mahmah lo. Nasepna khua lai leader ngah leng supervisor kilunggulh hi ven maw. Supervisor ngah leng bang a hia, manager. Manager hong pai cianga boss kiu to leuleu inah, a tua dan ahih cianga upa khong ta kilungkim thei mahmah lo inah, a siaza khong zong a na lunggulhgulh khong hia bel om sam ken cin, ko kiang khong nidanga upa hi ei citak mahmah i cihte pia sawt lo a, pastor suak leklek nong inah, tun pastor suak ngei khat in a upat sep lai-a hi zen. A Jordan kan masak lai-a hi lo deuh maw. Tua le bangci hiam cih leh, bangci hiam cih leh, tha hong piak tha ka ngah bilbel. Tua lai-ah bel pawlpi thum khawng ding pan e. A hiang lompai ahih ciangah tam ahih ciangah mate na sa inah. Tua le bangci hiam cih leh, Sia Mung Bawi, lungim aw a vet kei o. Saipi gawng mahmah i cih zong sialpi sang lian zaw veve hi. Sai le sial a mu ngei na mu hia? Sai gol ai ve maw? Kei cia pha, sial pen Sia Thang Boih cia bawng khawng bek pha. No bang bel tua dan hi lele guai, tha na ngah mahmah lel vu. Sai a gawn mahmah nangawn pen sial lian mahmah sang lian zaw veve hi. Tua hang ci pen kha thu a ka lak teh, leitung thu a la leng bel kisak thei huai khawng pai in cin maw. Kha thu a ka lak teh na hi peuhmah. Ko bang ko khomkhom a tu dong mah nungta kalsuansuan kai ve ua. No pawlpi kua om leu cin ko zahna om peuhmah lo ding uh ko theisa hi. Pawlpi kua hi maw kai ve. Ina. Tua hi cianga. Tua leh, a minin gen leuleu nin zong hata ina. Suan Lian Sung Nu ka lasap Suan Lian Sung Nu e. Nu Vung. Thungen Nu Vung a ci zong om nina. Tua leh. Tua 2014 kuma deihtaka a lawmpi a lawmte hong kikhin kuma hong pai ina ka inn vuah hong tu ahi ve. Thungen ngente a kampau khong hong ngaihsun leng maw Pasian in a hilh khat om hi ci. Tua in tampi hong photna khat om leuleu bang ci hiam cih leh. Thungen ina a khe bang ka i phial khang va khuang ziah pian ina. Tu ina Sia Mung Bawi zau mawngmawng si uh. Muval lai na thei ei ci lian, thei e, Nu Vung ka ci lian le. Muipui mui, mui hauh, gul ngawngsan haw hong na, gul ngawngsan khong na thei ei ci leuleu. Thei e ci. Muval lai tia dinga i yo. I kihtak mahmah, i zau mahmah, muipui mui hauh, gul ngawngsan te, a tayi sa hi pho. Ci sa. I lau mahmahte tayi san a na nei ziau. Muval lai pen vasa khempeuh lak a niam len pen a sang len pen. Tua ahi ve. I kihtak mahmah na i sak zungzung pawlkhat valhsuk giap zo leng tua in hong sang lensak pen ahi ve. Halleluiah. Amen. Tunsia dangdangte sanga tunsia Thang Boih bang i tenga senior aih cianga thu hong gen cianga pawlpi mite kisap khong. A ko man kong gen kei, hong gen diam lo pi, kong gen ciang va pulpit tung pan mi kapkap a ci a, a na nuak pawl a na thai sawm tawh mi a na si zung tawh kiom pahpah hi. A tua pen tua kong an piakte uh muval lai a sang len pen thei mah bangin mi kihtak pen gul ne in tua khitte a gen kammal khat lai pen, tua khitte ka lungsim ang kilo mate tua a gen khitte bang hiam cih leh muval laite an saguh khawng kuan man ne zo lo, muval lai ne zo hi a lamdan dan. YouTube sungah na en leu cin muval lai in a saguh bawng guh khawng mate ganhing guh ngaltak guh khawng a nek zawh lamdang sa kai ve. Neu cik khatin lenpi inah mualsang dawn a lengin tua kawl suang tung khawng a muhte tua tungah tua a suang pen khia inah delhsuk inah a valh zawh ding ciangin tua a guh ne hi a valh hi ei muval lai na en leu cin. A an nekte maw ganhing dangte nek zawh ngiat lo. Pawlpi sung khawngah siate nah khat veivei hong tai ei khat sia tuangtuang zuakzuak ei na cih pawlkhat uh a na valh zo a na ne zo na hi leh a dangte sang Topan hong sang lensak zo ding hi. Halleluiah. Khasiat mu pahpah lo ding. Amen. Kei bang pen pulpit tungah mi kap cia siate khat in a mun dang a state le a min gen leng bel amah bel minthang lo mahmah inah khat vei hong gen gawp inah pawlpi mi teng khawng a na zo gawp ngei khat om ahi ve inah, siapite khat ci mai ni. Pulpit tung pan mi kap i ci bang ut dan a na gen gawp hong na zuak nuamte la na behlap lai ah i cianga kei bel pau vet lo. Pasian in a hong hopihte an kha pen an khauh pen an ne zote mah mi tungah Topan lengsak hi cih pen Topan hong hopih ahi ve. Tua mah bel phatphat ning ci a khentat hi veng tua kipan ken phatphat tua lo pongman mah gen veve. Pawlpi mite pen phatphat leng ut maw kai ve a kiphatphatte maw. Nuak baih hi ei, phat a ngai laite khawng pen Pasian tawh a kingah het lo. He, tua hi le lai ve. Worship music tum siam sam cei cih sima tum pah daidai. Worship makai nuam kei e cih sima, worship a makai nuamte pen phat zo nawn kei leng lawmte pen en leng ai ve kem mai la ci dan khat a. A nunga na na tu khengkhang pahpah mawk uh ai ve. Ken kua hong thei tuan lo kaih ciang a kua ci maw. Na min uh khat zong thei lo lel kaih ciang nuam mahmah. Ko pawlpi a tua dan a gen leng hon khat bang nuak tai phauphau di ve. Sia Thang Bawi bang nong gen le nuak tai kei di ve ci maw pawlkhat. Tua dan khat. Halleluiah. Ka lai sai. Tuni pen a lamdang takin thu phul kei mawk in ah. Pa mah MCC a hun ka zat ding ciangah sia pa amau Kawl hun nei ahih ciang maw ken zong telsiam a man hong gen ciangah kei zong tha ngah lua. 12 a man lianlian zel hi ung e, Sia Mung Buai cihte kei zong nai lang ding kigin pah lian. Ahi zong cimsak vet lo ding hi ngei, halleluiah. Tuni a pen na khang tawn vua ding, kha an a gik liah le a pawkawm a ciah ding hiat ve, halleluiah. Pasian in ko pawlpi bang pen tua dana hong na hih khawng mi tampi ko khitate ka thapiak nadinga Topa na kei hong na tentan hong na piak na phung vuhvuh hi ka cih kha tu lamlamte om kei e. Pawlpi khawng mi na na taisan, a na kikhen, a kei le siate a kimawhsak gawp cih mun khawng ka pai tike nuamsa lua, ka gen ding phul cihtak phul ai ta. Pawlpi kuate i upi pai sam kaih cia maw? Leuleu sam ah. Lau vet lo gen ziahziah, tha pia ziahziah ding. Sia Thang Boih hong kimawhsak ciang sa maw maw sia? Hong pai di lian kei leuleu. Pai lian di. Ina honpi khat tuni gen lo lai ding kaih cia maw? Ina hong sam le lo sia. Ina tua dan khat. Halleluiah. Jordan masak tuni na mangngilh mahmah kei ni. Amen. Tua le khat hong gen lai ven ning, worship lam le music lamte. Ko kei music uh khat le tuate worship ngiat pen ken a worship, a praise and worship tu bang khawng a kihkiai cianga kei a nung ut hi zenzen lo. La kikhum tampite lakah worship praise la a na kikhum masa pawl hi ding ahi vang le sisan na tuat leu cin. Pawlkhat in a tua khangthak pawlkhat hong om ciangah, ma, samkang ta ci dan khat a hong kituatin kei ka, tua pen ka nuntakpih ngiat hi, phatna le biakpiakna. Tua ciangah Malaysia pan khawng hong tung music khawng uk ahi hong, Malaysia khawng pawlpi pawlcing piana hong tungte bang tum kha vet lo ahi ve maw? A tum dan zong thei lo, hong saicil bang bel i bil khawng hum kei tawh bang tawh la hong cisa vang laklak kek kia hiam i ci dan khawng a om kei in la sa cil. Tua le hi hi na kum khat kum nih ciangah music hong tum siam, hong hit, hong kizat to thei teh. Tuna hih tengah ze-etna om baih mahmah. Lai Siangtho khat zong na na sim un la, Late na ma 33 tang 3na ah, ama tungah la thaksa un la, music ci mai ni maw, tum ging, khausai cinah hoih takin tum un ci. Tuni na khat veivei pen i ukna khawng tawh music kitum thei, i ukna panmun hong kisem man khawng tawh makai khawng kisem thei, thu khawng kigen thei. Tuni na na ukna ciang le ahih kei leh nang i nopsakna ciang hi kei hen la, la na sak ciang zong Topa tungah, Pasian tungah i sak ding thupi ngiat hi. Halleluiah. Khangtang thu masa lian 16 a neu 9na ah, phatna la ama tungah sak un la, ama tungah phatna la sa un ci ngiat ahi ve. Ei bel i lawm gaihte khawng pai le sapa dengdeng nuamsa lua. I makaite khawng i mai hong tu pian leh tua ni pen diang ni ei khawng cici nuam pa. Sia Thang Boihte khawng khualzin leh lawmte bel la a sa zo nawn mahmah bang lo, a la tel teng zong slow bong song vive hong tel thei lai. Lawm nawn lo kiom thei. Mi tungah sa lo ding, mi tungah la tel lo ding, mi tungah music tum lo ding. Amen. 11 pete khawng siate tung na ci lai sia nong piak uh leh, ken zong tuaktuak lel le, gengen lel lai zong tuaktuak lel, a nuaknuak zong om phamawh lo. A nuak lo teng mah tawh kikalsuansuan in lai ve tawmna. A nuaknuakte nong nungzui kik in senpi. Ei mi bel hoih ka sak bilbel ah hong gen siasia, hong gen sia kawm phun cipcip kawm hong zuizui bilbel un tua thupi sa peuhmah. I zakna khawng gen tuptup uh e za. I heh zong suak pian. Hih pen ci sukgiap leng a ci. A za lo kinei leng a den ciang kinei sia leng. Sia na thugen ngah, tha ngah mah khang ci de. Hei, Zomite picin dan khat bel tawh mu bilbel kai ve. Hong gen siasia hong hawm thawh thawh hong zuizui bilbel uh. Ko bang upna kamciam cin a mi Noah dan a tam lo hang a hi hi. Mission bang mun nih nei kai ciang tu laitak bang cin nai lo nong in ah. Ka mission uh, ko mission sep dan le mi a kibang lo, ko mun tampi ahi lo in ah, ka hihna limlim uh, pawlpi hong pian leh cross AG ci ding ka cih vua a thukim teng bek a semsak kai ve ua. Ko a mi a bang lo. Tua hi ciangah Dala a ko pawlpi khat a nei hi nong ai, ko sang tam zaw hi pah vat Kawlte. Hi na hi tengah a siapite uh, a sponsor te uh pen amau sang tawm zaw. Tua le Legua zong tun kum 3 kipan ta, pawlpi hong piangin inn 11 Legua bang zong hong phamawh kai ve. Dala a bang pen inn 10, nidang a hon khat na om in ah, amah zong sia a muan khat ka iante khan hon khat taipih cin ah, tua hi kei le honpi khat na na phamawh un, tagah 36 kem in ah, tua teng tawh ahih ciang a, tu sung bang nek le dawn ding om ngiat lo ahih ciang a, upna kamciam ka min lawh kei uh le cin zo lo mawk kai ve uh, cin zo lo in ah, an mate an tang ip khat le sathau ci pia ding ci kei in ah, ka gen nopna ah, tuni in ah 11 khawng bang i piak teh, pawlkhatte na en en leu cin, thu um mi pawl i taitai, ahih kei leh lungkiat kia siate, ahih kei makaite i pawlpi khawng i gensiatsiat pen a tomin ka ngaihsut teh bang mu ka hiam cih leh kha sungah picing nai tak lo hi ve. A picing takte na thuak zo in gen ding gen loh ding zong thei hi. Siate gen siasia khawng maw, mi picing hi ngiat lo. Mun nih mun thum ah na na gen kai ve. Hih ei US a dingin zong Tulsa pen pawlpi lian zaw deuh ei mi sungah ding a omna hi na. Pawlpi lian pawlkhatte sung pan khat bang a siapi pau pen no zong a zei mi bang om hel nu cin thu zong gen thei mel lo. A nuai a teng pen picing thu khual lo mahmah i ci amau belh citak kibel pawlpi khat om ai ve hih pawlpi ah. A nuai a te ko a sia a meng dan cih dan khat ah ei ama ahi a siam le khang ding siam ke kiam keu ding cih dan hi lo. Tuni-in a nuai a seppihte khawng mah in a ka siam lohna teng mah hong panpih pawlpi mite khawng in hihte pawlpi ka et etteh mi pawlkhat in a tua siapi pau gensiatpih ding a ka zak a zong gensiatpih kum vet lo uh. Hoih ei, hoih kei zong ci lo kum vet lo hi sia. Bil ngong bang thei uh. I siate khawng pen mi nong gensiat le bil ngong i bat theih ding thupi ei. Ei bel tua le, he ka sia Thang Bawi uh, nang tua thei lo lai nungah a puai mi nong paipih a, dat sima nong ngen khawng ci lai lai. A theih lo teng gen suk lai lai. Mi na thei sunsun bang cih leng, hih khia zo ding kei hiam ci a hong gengen nang thei lo hi lai. Ka laisai ka thunget lai va zong sanpiuh ne in ah an min kuang khat ah ne ka man kuang thum ne la la lai khawng ci lai lai. A theih lo teng i thanemna teng hong behlap suk lai lai. Lo ding nai ve ua. Tua bel no bel tua om lian teng tua ci kei nu cin a tua ci teng bel a om nawn lo hin maw. Halleluiah. A om nawn lo hi in ah no teng ngiat in ah. Pawlpi khawng maw kitawhsuah nang mi khat hong lut beh leh makai hong hoih deuh leh tua khawng i cih leh tua hi peuhmah lo. Nang kitawhsuah leh cin a kitawhsuah hi ziau lele. Sawm a khat khawng pen pia, siate khawng hong pahtak, inn thunget khawng pai zawh, sawm, zawh lai sia sawm a khat khawng a hat om ai ve pawlkhat. Siate khawng thu hong ngetsak zo nawn mel lo. I thanemna khat pulpit tung pan a man zong ngaihsun in hong genkhia kia le sawm a khat khiam suk pah ci khawng kiom mawk ai ve. Tuni-in ah i la i sakte Topa tungah san a cih bangin i piakte zong kua tungah pia ding, Topa tungah pia ding hi. Halleluiah. Pawlpi picing ka cih mahmah, pawlpi mi picing ka cih, thu um picing ka cih khat hong gen ni, kei a ding ka lawm khat zong hi na. A min in gen leng hi teng zong a thei hon khat hong gen kei ni na. Nashville ah a sepna pawlpi amah lungkia luai ve, ka lawmpa. Lungkia in ah amah hong paikhia. Tuate innkuan pen ken ka gengen thu khat hi. Amah paikhia in pawlpi khat kipan ahi ve. A nu a pa a sanggamte in zui vet lo. Bang hang ai tam ci ken zong lamdang sa hi. A tapa pa uh a sanggampa uh. Ka gennopna ah pawlpi cih khawng pen Khazih pawlpi hi in ah, innkuan pawlpi zong hi peuhmah lo, ci le sa pawlpi hi lo in ah. Aw, ci le sa pen ci le sa mah i koih thei a, pawlpi pen pawlpi ah, Pasian pen Pasian ah i koih theih ding, tua in kei pilna tampi tak hong pia hi. Ei a dangte leng nak zuih dih viang, i tapa hi ven. Zui dih ve, zui het lo in ah amah pen tua bangin ah a nute, a sanggamte, a pawlpi mah vua om in hanciam in, zong lungkia het lo in kalsuan un ah. A paikhiate bel a lawhcin le lawhcin le ama thu hi in ah tua ama Pasian hopihna dan in. Ka gennopna ah lawm kingai khawng tu-in ah no a tuak ngei na om uh hiam zong gen leng a tuak zong om thei maw? Upna picing kei taktak leh na tanute uh, tapate hong kingai ding ahi ve. A pasal lam aw numei lam khat in deihsak lo ding ahi ve. Kitengsak kei leh pawlkhat pen amau hi a om ahih teh ei tai pah ni cih khawng a nei om ahi ve. Tua pen pawlpi picing, tua pen Khazih sungah picin lohna khat ahi ve. A tua pen lawm kingaih vai pen lawm kingaih vai a koih thei ding ve. I biakpiakna pen i biakpiakna koih thei ding. Amen. Nupa khawng a kikhen bang mailamah tun bel zong deih het kei khan a om zenzen a. Ka theihtheih khat pen ei mi sung pawlpi khat ah koimah tua bel a mun le mual zong gen kei ni, kithei lo pahpah in ah. Nupa khat hong kikhen uh ahi ve. Kum tampi hong kikhen sia ciang a lawmpa in zi hong nei ahi ve. A lawmnu pen, a lawm ngaih pen tawh kiteng thei lo ahih ciang a, kiteng thei lo. Ahi zong pawlpi khat sungah a biakpiakna uh i ci khat beek taikhia loin biakpiakna nei uh ahi ve tua. Picing i cih taktak pen upna sungah tua ahi ve. I lungkim lohna, i feeling khat ziau khawng tawh pawl kikhin, lungkia, makaite gensia cih peuhmah pen Khazih sungah picinna hi ngei lo. I tuah thute tungah kinga lo ding hang a, i tunga Pa tungah kinga ding hi hang. Halleluiah. I tuah cih nite pen kithei vet lo. Tu-in ah a ki-it mahmah nupa khawng a den ciangah a si, ahih kei leh i makai khat hong si, kiom ding ahi ve. Mi tung na kingak leh, na kingak nu, na kingak pa hong om nawn kei leh kikhawm zo nawn lo, antan thunget pai zo nawn lo cih kiom thei hi. Tuni-in ah khatvei lai-in ah fellowship ka om lai un ah numei, khangno a lawp kei khat om ahi, worship ciangah lawp lo mahmah khat om in ah. Tua leh pawl hong kipan in ah, tua worship makai ah ka zat det pa hua lam pai ahih ciangah tua nu'n bang hong ci mawk hiam cih leh, tua in bel tawm khat ka mai bel hong gum simin thu hilh leng ai tam cin la, la hilh keng, tu dong hilh keng inah. A hiang ka lungsim ah hong kilawng lian khat bangci hiam cih leh, a paikhiat ciang inah, sia, kei tuate paikhia ta ai teh, kei worship a kihel nuam nawn kici. Worship a kihel music a tumte, nang mi khat a kihel hanga a kihel na hih khak ding pen lauhuai mahmah hi. Tuni-in ah Pasian a phat, Pasian mai-ah a kisungkhia i hih ding pen thupi den ahi ve. Amen. Worship makai khawng a kingai zong om thei ve, kingai kiteng phamawh lo. Kiteng lo zenzen a pawlkhat a kikhen khawng om ahi ve. A ngaihnu a ngaihpa in ah bang hiam khat om leh a worship mahmah a un nawn lo, a kipawltai ding cih khawng om thei. A gen za ngei het lo ding hi uh teh, ko pawlpawl mah in tuate pawl a gen ngam bek kai ve uh. Tua ciang i pawlpi khawng zong mailam hong piang lo ding cih kithei lo. A hoih pen i lamet mah bangah a sia pen zong a kiging den dingte ve thu um mite. Tua ciang hong pian zenzen le zong tua ka cihte pen nang nuntakna hong piang ahi zenzen le zong tua lai-a ka zak kammal cih tawh tha na la ding hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna ah tua hi peuh le pawlpi khawng zong mailamah Zomite pawlpi kikhenkhen cih hong om nawn lo ding ahi ve. Tu laitak bel bawlung kuan dana kituat hiam? Hih tengah kei bekah hong kisuihsak kei leh hua en seng bawlung kuan a tai phei ding, taisin mu ah va hi ding cih dan vive mawkin leng khangkhang in bawlung kuan dana kituat mawkin pawlpi khawng. Hua lam va sui ding, hua lamah lai a bong kipiak kei leh Ronaldo Man U a pai ta ven pai kik ding khawng ci maw? Messi PSG a pai ven khawng ci ziauziau. Pawlpi pen tua dan di zenzen lo. Amen. A singlelte a gitnat kei le zong tua tengah om khiukheu thei ding. Halleluiah. Kei bel bawlung tua dana ka gup kei om lo, a Man U bel tawm khat en thei sa deuh vengin maw. A tua banga a gammang a taikhia na om uh le zong Ronaldo bangin Man U a ciah kik ta un ZBCM ah. Bangbang ahi zongin a guai tuni-in ah a thakin tha hong pia nuam ing. I kigen khak om ding, i lungkiatna om ding, ahih kei leh ka kisapna mah hi ve aw, ahih kei leh kisai kei ta kei a ci zong om ding. Ganhingte a nuntakte lamsau a pai theihna, a nuntakna tha a pia penpen khat om ahi ve. Hih ci ngaihsut leng, na hih ci ngaihsut le uh cin. An a nek zuahzuah, sun a an deihtak a nek ziahziahna tawh ganhingte a thahat hi lo hi. An sun sungah deihtak nen a gil uh puak gawp ahi ve maw? Buffet sai i pai bang kei deihtak puak kei hi na tha om mel lo ci na. Zial mang. A zong mi kang an pawlkhat pen neu lingleng in ah sawtpipi kikhom mawk hi, ki-awngawng zo pawlkhat om ahi ve. Buffet cih le bel a tu ngei vive teng mah kinuih pah zehzeh sam hi na. Gil bang vah lua kisa ding zo nawn mel lo hi ci. I tate bang a am lua uh ahih cianga pa hong pua, pa hong pua a ci kei uh. Om kei hi na, tha pai vel lo. Hi na, inn tun ciang gilna tawh bang tawh om kei la. Hi na. Tua le bang hiam cih leh tua ka gen nawh. Ganhingte tua pen Pasian Kha Siangtho in ah hong hopih a kipat Pasian kammal, Pasian thu, ahih kei leh thu le la hong kisa hong kigen khat na hai kikkik lecin i tel zawh loh pawlkhat pen nang a ding vitamin hong hi ding ka cih nopna. Ganhingte an ne sun ah a nek a tui khawng deihtak a dawl lualua tua tawh thahat hi lo. Zan ciangah ganhing limlim, ganpi sial ahi zong, bawng ahi zong, ganpi limlim pen zan ciang tawlnga un singnuai khat mun khat i khihna ahi zongin ah kual hithiat uh hi. A sep det uh khat om in, ihmu ta le zong a kha uh haihai, eknel hai kici hi ve ei pau ah. Tua a kha uh a hai a, a sunga a lompia a vah teng uh tawmtawm a hia a gawlvang sung pan damdam a lakhia in, tua ikkhia ci mai ni ei pau in, tua pen hai un tua a valh kik uh, tua in ah ganhingte a thahatsak pen ahi ve. Pasian kammal zong tuni-in ah hih i gen ciang lian bek tawh thahat suak ning ci lo. Tua i gen kikte pen ngaihsun kikkik ding. Tua pen ken sang zo lo ka hih teh Lai Siangtho tawh a kituak hiam? Ahih kei leh tua Pasian deihna cinna na ngaihsun kikkik le uh cin. Kei mahmah in zong ka sermon limlim pen ken ngai kik hi, ngai kik tangtang. Om ai ciang ka gen ding a kilawm om ei, a gen ding kilawm lo om ei cih a kipan. Kei bang pen kei le kei sia a kisem, kei le sang naupang a kisem den ka hi ve kei. La ka uk mahmah lai-in ah mic control ka theih nadingin bang a kipan ka hiam cih leh, full a la sa den, a siate khat tawh kimu. Tuate ZBC Agape Zangkong ah tuate sia khat tawh, a nih, nih gel tawh Zoom ah kituah kha tutung hehnemna. Tua le hong ciamnuih in ah, a lai Sia Mung Bawi, Sia Tial Mung Bawi, ZBC ahih kei leh full a, pa full a la nong a pap lai-a, sam kei leng la kha sia ding a, ci-in. A tua ciangah ei bang zong ding mun mengmeng lo ih cianga, tua la hong sa mawmaw sia nong cih cianga gen ding thei nawn lo, ei pen a ling kei sa, hun hong kisia a ki-om ahih cianga, Sam nuam lo pipi, sam uh lo pipi a kong sapsap uh. Nang pen na lungsim takpi tawh Pasian ading a na kihel hi ci ei. Pasian hih ciang hong laptoh pen lamdang ka sa uh ci-in ah, i siapi pawlkhat uh siapi suaktan kei bel, siapi zo nai peuhmah kei ing in ah. Tuate pan teci hong pan kik zum bangah ka zak kik ciang, aw, hi mah ve cih ka phawk kik khat om. Tua sungah na khantoh nop leh mi tung pan tampi thu na lak mah bangin nang le nang tung pan zong thu tampi la lecin tua pen khantohna hoih pen ahi ve. Ken la ka sak ciangah teihkhui khat pua pak ngiat e. Pua tiuteu lian. Tua tengah uah ap in ah ka la sak, ka teci pan hong na khumsak uh ci lian kai ve. Full bang amau khumna nei ahih ciangah tua lai teih e. Sik le neite ci ni in ah tu lai khangnote thei nawn kei ni, a kipei duaduate. Tua pua lian in ah ap kai ve. Kei zong inn ngak, inn tun ding kalsang kah kaih ciangah ngak lah lua. Inn ka tun ciangah hong den kai ve. Hong in a ngai ngiungeu ka ihmut mah a, ka lai hi tengah ka maih deihtak hong ngaih lui. Tun ko siate khawng zong hi tengah siate bel sia mu cin, sia pawlkhat gospel hong paite bang. Ei le ei i thugen khawng mi na zaza hiam. Pawlkhatte awng awng in a thugen i zak zawh loh om ai ve. Maih khawng hi khawng a peuh tawh i mate kha. Hi khawng a maih khawng tawi ci khawng om ai ve. Lasa bek maih control a kisam lo, thugen zong a kisam ai ve. Na sak na gen pen a gen veve a sa veve mi zak ding mi tel ding mah thupi lel ai ve. Maih control thei lo vanglak, worship khawng makaihsak leng maw, a kam sungah hong koih ahih ciangah, uai, a lasak kithei nawn lo tampi om hi ve. A lau vanglak lah hong sa kei in a music bek kizan ama kisa bel lo, a makai bel hi bilbel. Cih khawng thugen khat la khat sa, tua ahih ciangah ken bang ngai kik tangtang kai ve kei le kei. Tun zong hi tengah pen note bel ngai nuam khol kei nu cin, ei bang thugen peuh. Ken bel ngai kik tangtang ding kai ve. Ken ngai kik ding kai ve. No zong na ngai kik leu cin tua na tel zawh loh pawlkhat hong ding ai ve. I siaten thu hong gen ciangah maw, inn na tunte ngaihsak kik hamtang aw. Ei bel tua hi lo. Nunga Mosi thu a gen hi ven, tuna Santuipi kanta. Tuna, ci dana, au lai khong na suai saksak lo dingin, na zakzak ngei ahi zong, na ngai kikkik lecin hong lawng kik khat om ding hi. Halleluiah. Worship khong zong tua bangmah. Worship makaite awng awng. A makai teng mah dingding pongmok. Ko worship makaite pen a tel lo vang lakin, nu, a mai-a om teng ding luilui den kei, midang om lo mawk na ci ziau khong om ahi ve. Ahi cianga phamawh lo, ei makaihna mah ngai kik tangtang ding. Tua khawng hileh kei bel mi tampi tungah sia, ka sia daninah ci le sa tawh ka koih om mah. Kei le kei ka khantohna dingin kei ka hanciam det tu dong sang naupang kei le kei ka kisep pen, kei pen kei le kei sia, kei le kei sang naupang kisem den kai. Ngai kik den. Ko siate bang gen a Lai Siangtho tang khawng gen thei khat veve khial thei kai ve vo maw. Lai Siangtho khawng na simsim lecin a man khit ciang sia dena na thugen pen tua thu hi zaw ei khawng na ci thei ding e, tua hi lo. Lai Siangtho sungah tua ci ei khawng ci gawp suk leng um lua inah a vekpi a aw na na cin Lai Siangtho sung a tang khawng kigen khial gawp in a thei mahmah lo zong honpi khat na om mawk ai ve. Upa khawng Lai Siangtho khawng sim tangtang ding. Halleluiah. Hun kem khawng i khat veivei sunsun i hih cianga Lai Siangtho sim ngei lo lo liang ahih cianga hong sim inah a la thulutel bang hong sim kha bang a om thei ahi ve. Hih gamte picing ka sak kha sungah maw, na na ciamteh leucin tua pen hong hoih mahmah ding. Zomite Lai Siangtho sang i kah leh ministry khat, makai khat i suah nop man, i ut manin Lai Siangtho sang kikah tangtang bilbel ahi ve. Hih gam mite ka etteh zawkna Lai Siangtho sang a kah uh leh Pasian thu amah mah in thuktak, limtak a theihnop, a telnop manin kah in. Pawlpi upa, doctor, reverend a nak tam lua ahi maw hih gam mite. Ei bel tua hi lo, a tua upa ordination ngah gel lo. Hua tengah Lai Siangtho Piancil koi a om ahi a ci leng Mangmuhna khua lem saisai khua. Hong om in a Lai Siangtho, kei kha sawm tentan mang ngei ngei, kei pastor letmat ngah ta ci deh mawk in, ute naute kipan ni ci pahpah mawk. Tu laitak Lai Siangtho sang kah na om uh leh zong amah maw Pasian ading citak photphot in i lungsim pia photphot leng, ama thu thei photphot leng, i ut masak ahih loh hanga i ut loh a mun nuam mahmah i lamet ngam loh nangawn hong koihto thei Pasian hi zel lai ve. Ei bel tua hi lo, ut masa in nung theih sawm. Ko kiangah a paikhet ngeite khat bang bang hong ci zen hiam cih leh, Sia Mung Bawi aw, kei tu dong sawm a khat khawng ka man loh pen panmun hong pia mel lo na hih cianga hong pia lian lecin pen mi pen panmun i piak khit teh a hanciam om hi ve aw cin kei ka lungsim hong su vet lo. Ka piak vet kei le pawl tai pah. Zomite na hanciam khit ciangin za na ngah le zong hong kiza, ha za kei hen la. Hanciam het loin hong kipia photphot leh ci se ken. A hanciam khat pen Pasian in a theih bangin a makaite in zong kinak theih lua hi. Hun pia zo khat khong kithei lua. No tawh kha khat kithuah leng kua pen in a hun pia zo cih pen theih ngap ka hih leh siate nak theih dih ven. Hong nak tel dih ven. Hong nak se ing hi ven. Kinak theih lo mahmah ding ahi ve. Tua ciangah tuni-in ah i lungsim khel lian ding. Lai Siangtho sang na kah pen Topa kammal na sinna thupi mah. Panmun i deih man, mission khat peuh i pat nop man hi se kei hen la. Pasian thu le la ciktak thuktak i theih nop man hong hi photphot leh Zomite pen kikhangto ding ahi ve. Halleluiah. Khutbetna tawh kipsak ding hi. Amen. Atlanta hi zong, Tulsa hi zong pawlpi tampi tak a na omna, Pasian sapna ngah lo in ah pawlpi tampi tak a makai kinak tam lo ding, tua bek a mah khan ngam zaw bilbel ka hi ve. Pawlpi a makai khempeuh in ah Pasian sapna ngah ding pen keimah a mah khan ngam kei zaw bilbel ing. Sang manta letmat nei tang, ahih kei leh ka ute uh, ko sawm a khat hi ka khiat vevo, kei a ka sawm a khat hong kipia leh kei na zong sem zo khol lo ing a, Malaysia pan a khut ngek dikdek a kitung a ci khong kitam mahmah hi ve. Nang khut ngek khut tak kisai kei, hong sampa sapna aw na za hiam? Nang u le nau tam thupi kei, hong sampa ni teng a sem takpi ni hong sam hiam? Nang hun le vai na pia zo hiam tua ahi ve. Tua bang om peuh le pen pawlpi khempeuh pen kibit ding ahi ve. Tua hi lo in ah, antan thunget nangawn khat vei zong hong pai lo in, sermon khong piapia leng sia pawlkhat bang a ut om ahi ve. Sermon khong na ngah nop le antan thunget khong zong pai tangtang ding e. Antan thunget na khat vei beek zong a kong gei ah, hello a ci ngei lo khat in sermon khong pen lunggulh kengkang kei cih khong om se lo ding. I hi zaw kei le zong pen kiniamkhiat a pawlpi member khong hi dingin citak khiukheu ding e. Halleluiah. Tua ahih ciangin ah, tuni-in ah, Topa i it leh hoih mah hi. Topa i ngaih leh hoih mah hi. Tuni-in ah i hihna bangbang tawh kiphasak het lo, ahih kei leh lungkia het lo in, tu laitak maw pawlpi sungah a gina lo pen i cih khat khong Pasian it mahmah in, nidang ciang hih pawlpi a makaih pen zong a suaksak thei Pasian hi. Worship makai kai in, ahih kei leh hua tengah bang hiam khat khawngah a kiu a om nelnel in evangelist khat hi in, i pawlpi ah Pasian nasem mengpi dingah Pasian zong a koih thei lua hi. Late number 75 tang 7na. Laptohna le khiatsukna thu a khenpa kua ci a leh Topa ci ahi ve. Tuni-in ah Pasian in ah hong lamsang thei a, Pasian hong khesuk thei ahi ve. Halleluiah. Tua ciang tua khut sungah om vive hi veng aw. Na dinmun a niam kei na hih leh lungkia ngiat kei aw. Na cihtak ding thupi zia aw. Jesu in ah kam thugentehna a hoih mahmah khat na na gen in, tua in bang hiam cih leh, mihau mahmah khat om hi. Tua mihaupa pen khatvei khualzin sawm ahih manin a nasemte kaikhawm a, khatpa 5000 pia hi ci, khatpa 2000 pia hi, khatpa 1000 pia. Tuate kiangah bang gen hiam cih leh, no, 5000 hong pia ing, 2000 hong pia ing, 1000 hong pia ing, tua ahih manin hih teng na met bawl un, kei zin ding kong pai kik teh bangzah na metsak uh hiam, hong en ding hi ing ci. Ci-a zinsan hi. 5000 a piakpa in ah na met bawl na citak mahmah pah ahih manin ah a zah khat mah met hi ci. 200 sawk ve maw. Tua khit ciang 2000 pa zong tua pan na met bawl ahih manin ah na met, 1000 pa kiang hong tun teh, kei lawm, nang bangzah na metsak hiam ci-in a dot ciangin ah tua pa in ah leilak ah a leitawhna a va pai, lei thaikhia in hong lakhia a, ka Topa aw, nang pen mi phincil mi gilo khat na hih manin ah, ken na na met bawl zenzen, metsak kei leng hong ci gawp ding, hong ko gawp ding, hong that phial ding cih thei ka hih manin, nang mi gilo na hih manin ah khat zong zang keng, pek khat zong metsak keng, a vekpi mah in ah a zian in ap dingin ah tuni hiah kem ing a cih teh, mihaupa lungkim het lo hi. A tunga gel in ah tua zah met ing hong cih teh, a citak thumanpa aw, thu neu cik a citakpa thu lian ah zong citak ding a, thu neu cik a ki-apte thu lian zong ki-ap ding hi ci suk a. I gennopna ah Pasian in talent hong piak kibang lo hi. Pawlkhat 5000 level talent, music la tum siam kawm, la la za sa siam kawm nangawn om ahi ve. La phuak siam kawm nangawn ki-om thei. Thu gen thei ziahziah, a thugen kawm in ah la khawng a kiva kei zong om ahi ve. Pawlkhat pen thu lian gen thei, la sak ding nak level sia na mai na khiau i cih ding zong pawlkhat om leuleu ahi ve. Kibang lo. Tawm hong pia, tam hong pia cih tungah khasiat le lungkiat ding hi kei. Hong piak zahzah tungah nang bangzah citak cih thupi ahi ve. Halleluiah. Amen. Piakkhiatna ah pawlkhat Pasian in ah na met bawl dingah hong pia hi, pawlkhat nak om lua. Pau khol lo i cihte khawng maw, piakkhiatna hat mahmah pawlpi sungah tamzaw hi ve. Pau i cihte khawng maw, sawm a khat khawng pen Sawm a khat khawng pen sawm a khat a na suah suk sawl laite hi thei ahi ve. Pawlpi sungah sum vai khawng i gen ciangah a dai hi thiatte khawng a na cing mahmah hi thei. Ei bel sum khawng khia i khiatna a kuang panin kuat la kik a bangci zat kik cih dong kan lai hi cia. Mi Pasian a pia taktakten maw a khiat ding kei tavuan hi ka piak ding ci ziau. Tua ngiat i hih leh Pasian in ah hih a dim let in ah Pasian in ah a lamdang takin ah hih Tulsa bang pen ei mi ei sate tam cih tak tam na hih ciang vua Topa in ah a lamdang taka khat veivei galzawhna ka tawp nadingin bang gen nuam ka hiam cih leh i lungkiat teh. Tuni-in ah a lawhsamte a ding, lunggim mi a ding, beidong a kisate a dingin ah i maban limci mahmah, i thanemte a ding maban limci mahmah hi cih ka gen nopna i tawp nadingin ah Gideon thu tawm khat hong hawmsawn nuam ing. Thukhente a lian 6-na ah kimu thei hi. Gideon i cih pen a minin thei zong kilot ngah hi. Gideon i cih pen bang hangin hizah gualzo a, bang hangin hizah hong lawhcing mawk hiam cih i ngaihsut teh. Hih Lai Siangtho i etsuk ciangin ah Midian mite le Amalek mite in ah Israel mite salin kum 7 a mat laitak a thupiang hi. Bang hangin salin amaute in man hiam i cih ciangin ah hih Israel mite in pen Pasian lehdo uh, Pasian thu mang nawn lo, mualtung peuh ah Baal peuh bia, milim peuh bia, tua bangin om kawikawi uh hi. Tua ahih manin Pasian heh lua mahmah ahih manin a bia ding, a biak ding pa uh bia loin a biak loh dingte a biak teh Topa pen heh lua mahmah ahih manin galte khut sungah, milim biate khut sungah ap hi. Kum 7 sung salin om ta uh hi. Tua bangin hong om laitakin a mul kimuai, a nak ngek na thuai mahmah thu khat. Israel mite in khaici a tuh limlim teh, tua Amalek mite le Midian mite in ah a khaici uh sihtansak, suksiatsak hi kici ahi ve. Gah man lo ding cihna ahi ve. Vaimim khat tuh lecin tua na vaimim pen bangci hiam cih leh hong po mah in hong sihtansak uh, ahih kei leh a pak mah in hong suksiatsak uh, tua bangin ah bawlsia ahih manin. Tua leh Gideon in ah huan khat nei ding ahi ve, a gel loh hangin ah khaici tuh in mangbuh mun khat ah sim tuh ahi ve maw, hua a galte theih loh dingin a tuh pen hong gah hi. At in ah koi tengah hong cilsim hiam i cih leh lenggah tui, lenggah zu a kibawlna inn tawng mahmah mial sung khat ah kuamah muh zawh loh ding khat ah mangbuh an cilsim in ah a om hi. Bang hangin tua pan simtat hiam i cih leh kimu leh kithat ding, ahih leh kimu leh kisut ding, kisusia ding ahih manin ah a galte muh loh theihtheihna lau mahmah kawmin nunghei leplep zel, zel le vei en zel, patau mahmah in zong pau ngam loin tua bangin ah nek le dawn a zong mi khat hi. A lamen loh kalin ah vantungmi khat va kilangin, Gideon aw, nang tungtawnin Israel mite suakta ding hi, a cih leh Gideon in um vet lo ahi ve. Um het loin bang na na ci hiam cih leh, kei pen ka beh sung vuah minam neu pen, ko pen a gina lo pen ci-in ah tua bangin ah a thum a tauna hong omsuk ahi ve. Tua leh Pasian, nang Pasian takpi na hih leh na lamdang hong lak in ci-in hong sin suksuk leh a tomin gen leng nam thum a vekah hong piang ahi ve maw. Hong piangin a tawpna ah tua leh Topa Pasian taktak hi mah ci ei ci-in kimuang mahmah in tua tawh bang hong sem hiam cih leh, tua lian ciangin ah bang ci hiam cih leh, galdo ding hi ta hi hang ci-in ah Israel mite hong kaihkhop leh mi bangzah ngah zen hiam cih leh 32,000 ngah ei. 32,000 pasal thahat sitset galdo ding hong ngah khit teh a tawpna ah Topa tun mi kicing ta ung ei ci-in a zaksak ciang Pasian in a bang ci hiam cih leh, tam lua mahmah na hih manun tua teng tawh zo lian le uh cin, no hanga a zo kisa zen ding na hih uh teh Pasian hong mangngilh kik pah ding na hih manun kihaih lai un ci ei. Kihaih lai un, tua leh Topa bangci theih ding ka hiam a cih ciangin a mel en inla a lingte a inn ah ciahsak in, pausak inla a aw khawng a linsuahte ciahsak in, a lingte limlim a laute ciahsak hi. Tua leh hong ciah diamdiam hong ciahsakte mi bangzah hong om lai? 22,000 hong om lai hi. Hih teng bel Topa deihna hi ta sa mah i teh ci-in ah galdo ding hong kipan mawk hi ve. Hong kipat ciangin ah Gideon kiangah aw khat tung leuleu in, tam lua mahmah hi, ko hangin zo kici lailai ding na hih manin na mi haih lai in ci ei. Hong haihsuk lailai. Pawlpi thum ciangciang a kikhente bang phawk zezen kai ve, sen thumna ah a gualzo uh hi maw. Tua leh samsuk leuleu. Tui dawnsak inla khut tawh a dawn teng la inla ganhing bangin a hup pah daidaite ciahsak in ci leuleu. Hong et leh hong pai. Hei, Liana, tui in rawh. Ke, Kuseng Leng, yi tau. Sam ziahziah. A banbanah hong pai in a tawpna bangzah hong om hiam cih leh, 22,000 pan bangzah hia le guai? 300. Sia Thang Boih, kei leng bel ciah ding, kei nang na ciah diam thei lo. Ciah ning. 33000 pana 300 bek cian. A hi thei lo ai ve i Pasian. Pasian i citate zong tawm khat a khua ka bel mat kha hin te ci no buai ve maw. Ong dopih suk le hi le na. Pasian mawhsak het lo inah, he, Topan hong ompih hi, zo thei ding hiang ci-a lungkia mahmah, lungneu mahmah panah music hong tumin, pengkul hong tumin, Pasian phatna hong kipan un. A biakna tau a tuksa, mi mai-ah zong biakna tau a lui ngam nawn lo, a biakna tau hong phong kikin, bek tham lo inah, tuni inah Pasian le Gideon a ding cin hong awng unla, na umte uh sat kham un. A mipite zong thumang ka sak. Ei maw i lawhcin lohte, ei Zomite tawh kikhai ka sak. Mi khawng pawlpi khawng nusia le i siate khawng pau le kithusim lo semsem e pawlpi mite. Hihte thupi ka sak dan. Mi tampi ciah khin 300 bek cian napin a nungzui tengin Gideon cih bangbang zui inah awng lel uh hi ve aw. A kithutuahna uh, a nungzuih lungtang uh a deih hing. Amen. Ei bel tua hi lo, tulai mite bang hileh Pasian le Gideon a ding ci maw le Gideon ama a ding bekbek ci en, i dopih buang lo e ci ding haza khol di ve maw? Lawmten ci ve lo, Gideon a ding ci lele. I zawh ding a thupi hi ci ziau lele. Khat veivei siate khawng hong pai inah i sia, i senior zaw deuhte khawng a min hong lawhlawh ciangah khat veivei pen pawlkhat ten ama pawlpi sa na hiam cia peuh ana hehe ana khuttum zialzial khawng peuh kiom thei maw kai ve. Makai khat limlim pen a makai zaw deuh pen mah a min khawng a kilo mun zaw deuh ai ve koi matekah. A hun sung maw, a hun sung. Tua ahih ciangah tua khawng lungnop mawhna di het lo, pilna tampi lak ding om. Tua leh gal hong sim ciangun amau Pasian min phatin biakna tau lui lela a gal uh kuan dosak ahi a leh Pasian in a galte uh amau le amau a namsau tawh kithat ngiatngiat kisat lo hi ci. Nang dohdoh kul lo a nang sep dingin Pasian phatphat a Topa tawh i kizop biakna tau i luilui di tua hi le lai ve. Halleluiah. Hih biakinn mi tampi na om laitak unah a na ngah hi le uh cin. A inntek a biakinn nei masaten tam lo mahmah zahtak ahih ciangin hih teng mah in hileh lawhcing pen un cia cia a piak hi hong na ci om peuhmah ding ahi ve. I kiam laitak hong kipiak se khawng thusim khat na na om hi. Halleluiah. Khut beng sia di ve ua. Hihte bel Pasian in ompih takpi ei ci a kimuh nading ahi ve. Halleluiah. Ko bang pen ka bil uh 2014 a teng 7 man ka lei uh. Ka lei khit lian vua i theih dan mah. Lawm Lai Siangtho sangkahte mah a kipei pah ziahziah leng pah kek ngeingai hinah. Seh li suah seh khat cian kai ve vua. Gideon ga, Gideon le a lawm teng. Kei pen Gideon dan koih pak un la. Cian to, 22000 cian. Hong paisuk hong kiam suksuk. Nungkum donga om lai kai ve vua ko. Zawzen sam. Ka khua vua. Papi thu duh lo mahmah khat inah, a tanu lawm ngai lo mahmah khat, tangvalpi khat, a tanu pen nitak sim lungduai taka va hel. Hel ngiatngiat tangvalpi nungak hel citak vang lak maw na sia hi ven tu ngeu ngau kei. Mul kimuai sa sa. Tu ngiai nguai kei. Tua le, tua ni pen tua pa pen zingsang nai 2 a ciah ka khuapihte a piang takpi. Tua le, a ciah ciangah amah kia inn, inn ah om ahih ciangah. Zingsang nai 5 ciangah Si ei kici kapcin, si ei kici kapcin, tangvalpi kum 50 khawng hinah. A tanute a helhel lai. A vat ciah, a cih cianga ka pa khual ka cih khat uh hinah. Lamdang sa lo liang mahmah ahih cianga, a zak cianga mi a pai peuhpeuh kia cianga, a hi dinga tuat thei lo cia. Kapcin si a ci zazen vele ci ta. Ko zong pen piangpiang zazen maw kai ve nungkum dong. Ka bil uh a hi thei mahmah lo ding. Hi thei mahmah lo ko, no tun hong kilet song inah tu ciangciang bel nui litlit lai bil zong tua zah piam nai lo tun no ahih cianga hong khang litlit ding maw i bilte bel hong om dihdeh phot dinah. Ko tua ahih cianga hong kiam cianga pai taktak ding ahi ve maw ka biakinn uh bel. Cih kei hong paisan tena hong paisan sim vualah ei teng om kei leng a bil uh cing lo ding cih tawh hong nusia sawnsawn den ahih cianga. Nu aw, sawnsawn lawmte cih khawng tangtung takpi na sia. Diphum kei a i om un a tam lo mahmah hi na. A tua teng hong pai toto in. Ahi zong lungkia lo in ka piak ding zah mah uh om zahzah man pia in ka puah ding mah uh puah in. Kei bang pen biakinn lei a kipat tuni dong ka biakinn vua lo patan den. Mi lo patan lengleng biakinn khawng nong pai vua nong muh le kei na hi ding kai ve. Lukhu khat khu dingin ka mel na hoih mahmah ding ai ve nam chingcheng ding kai ve. Lo patan pa kai ve. Phamawh se lo. Pawlpi mite khat in ken tissue khempeuh kum sim si ding. Pak tua bang a hawm in a om zahzah pen talent a kigual lo om lo ai ca talent met bawl tek. hi ziau kai ve ua. Talent met bawl in ah. Tua teng tun tamet lo kikhawm le uh bang. Tua leh phatna le biakpiakna tawh hong kizom va tun hong gen ding in ah khat, khat bang a leh. Nung in ah ko AG khawmpi om khat pan bang ciang siate mai ve ua. A min le a khua bel gen zel sam kei nian. Bang ciam cih leh. Khawmpi ah ko pawlpi in ah nitak nih makaih. Ka din ciang vua. A naupang a bang a tua a naupang neu ciauciaute khawng ko cross AG live na et le cin om ai ve. Sia Mung Bawi, no teng kia na om ciang vua. Mihing hi zahzah ding le uh cin. Tutna tu ding om nawn ding mawk ci e. Phatna le biakpiakna khawng mipi cih limlim a om lo, mipi pen i tunga pa hi ei. Hua kiu ah a nung pen a na ding zong na mipi pen Jesu hi ei, hong mu hi ei. Ei bel tua hi lo, mipi in hong muh deuh khak leh. Cih dan a mipi le mipi kikoih. Pasian i mipi hisak ding. Halleluiah. Ken bangci dawn kei hiam cih leh, nang lunghimawh bel ko ka khuak sung vua zong om ngei vet lo ci e. Hi thei le bel ka pi ka pute nangawn uh teh a ding den nuam hi ung a tungah ka ci e. Mi tua bang khawng hong na en en khawng na na om hi. Tun pawlkhat bangin ah ka lai a tua cih lai vua tua cih vua khawng hong ci ding, lungkia vet lo ding. I et ding pen hih lam hi den ding. Amen. Amah en un la maitet tua le na maizum lo ding ci ven. Tutphah en ai kei le a paikhia tawh ngaihsunsun et dah ding tuat dih vet lo. A senpi uh le la Topa tawh a kizop le senpi ding na daupai na lawhcing uh hen. Thupha puak hang. Amen. Ahi zong ei zong i lawhcin ding, i senpi ding, i gualzawh nadingin en a paikhiate khawng zong en se kei ni, a lawhcin uh phamawh kei, eng se kei ni. Pawlkhatte pen peuh lungkia in ah mi khawng a paikhiam ciangah a khua dakdak peuh hong lawhcin lian le mai kum leng lian ni kum thak cia cici peuh om. Tua ci lo ding. A tua ci sawmna om le na nawhkhawl mahmah un. Hong khawng ia ting. Nang nong lawh nong kitawhsuah leh a lungkia teng pen a kitawhsuah dih pah ahi ve tua nu tua pa. Halleluiah. Sawmsawm lo ding. Piakkhiatna khawng sawmsawm cihte a hoih bek hin. Biakinn tun sawm cih khawng hoih bek hin. Kum hong thak phot le tun bel kum laklawh ta, August kha khawng bei tai teh January kha khawng a ngak hi ci hithiat se lo ding. Halleluiah. Amen. A kisuang kei khawng na om uh le kei hi lian ni ngei khawl pah ni ngei na ci vo. Hong zui vo, kong zuihsak e piang kei. Kei khawl pah lian ni ngei ci dih vo. Khat nih thum. Kei khawl pah lian ni ngei. Khat vei lai. Kei khawl pah lian ni ngei. Hih pawlpi ah kei pen inntekpipa hi ngei kici photphot dih ni ei. Hih pawlpi ah kei pen inntekpipa hi ngei, inntekpinu khawng nong na kici khat vei lai. Hih pawlpi ah kei pen innteknu inntekpa hi ngei. Inntek le inntek lo kibang lo. Pawlkhatte kikhawmkhawm in a zin le leng dan a, a na sawi te ta pek, na sawi a ding nang pek kiom thei mawk ai. Inntek lungsim nei ngiat ding. Ko siate peuh hong na kian in i siapan tuni hong no set lo. Amah pen a gospel hong pai cil dan khat a na om khengkhang den kiom mawk ai. Pawlpi mite hong hanthawn ning. A kha siasiate aw, sianu siapa cikin ah ko no set man hong no set nai vua. Hong no set masa le uh cin ko zong hong nak no set nuam lua. A siate in a mi khempeuh hong ban no set ding, hong hopih ding khawng lamen en. Hong no set phei le uh cin, i lamet loh pen hong no set ci a kik ciang bang ko bang hong leng kei pah ding kai ve ua. No la hong phawk lo, ko la hong phawk lo kai ciang vua khat veivei pen kisong sawlawi thei khawng vai ve. Kong phawk kei uh le zong no hong phawk ta un. Zin om ngiat kei un pawlpi pen. Amen. Na zi cina si dek, na pasal cina si dek leh a cina lo penpen bang cina hi vua. Na it theih sunsun tawh thasan in, sum leitawi in na inn bil cin dan dingah lengbuang na hi ve vua. Pawlpi mite kiangah ken kumcim, kumcim ci zezen in a, kumsim. Bil bang hong cin loh pian ciangah kha khat ci ding. Ka lai a phun nuam vang la bel a phunphun, tu dong mah ko zong a phunphun om e. Upna kamciam kha biakinn a ding i cihte a na vei mahmah, a na om mah banga a na thumthum. He, upna kamciam a bawlbawl mana pawl kitai a na ci hi diat khawng zong kiom mawk ai ve. Tua bang i om leh ko a ten zong a zak kik, a zak kik om in ci, a zak kik le na tua ci kei, a tua ci ka mu leh tua ci nawn kei nun, no zong na tua ci nawn kei un la. Inntek lungsim i cih pen kei ka pan kei, kei ka piak kei, ken ka phat kei cih lungtang neihna ahi ve. Halleluiah. Tua hi peuh leh Israel mite in a phawk khak loh Pasian nangawn in zong a phawk pak loh phial Gideon pen kizin lung, a zin lungsim a neih laitakin buhbuh a kilungneusakin thumthum tautau a Pasian mizat suak ngei lo a, ama tungtawnin Pasian a lamdang sepna kilangkhia ngei lo. Inntek lungsim Israel-te adingin hong neihteh a thanempa hong thakhauh kik a hong kitawhsuahteh a lau a meidawi a buhbuh a gina lopa pen Israel mi galte khut sung pasal panin a suahtah, a kaikhiapa, a honkhiapa a suah bangin nang le kei a teek a khang i vekpi in Topa'n hih pawlpi a tonpih a gualzawhpih ding hong deih ta hi. Amen. Halleluiah. I tawpna dingin ah awng ziahziah ni in, tua tawh i hun mansak ni ei. Kei pen ka maban limci mahmah hi, ci photphot ni ei, khat, nih, thum. Kei pen ka maban limci mahmah hi. Kei pen ka maban limci mahmah hi, khat vei lai. Kei pen ka maban limci mahmah hi. Amen. Jesu Kha ziangin ka thahat ta hi, khat, nih, thum. Jesu Kha ziangin ka thahat ta hi, khat vei lai. Jesu Kha ziangin ka thahat ta hi, khut beng tawh kipsak. Amen. Kei pen hih in i pawlpi a dingin thupha lianpi ka hi ta hi, khat, nih, thum. Kei pen i pawlpi a dingin thupha lianpi ka hi ta hi, khat vei lai. Kei pen i pawlpi a dingin thupha lianpi ka hi ta hi, khat vei lai. Kei pen i pawlpi a dingin thupha lianpi ka hi ta ding hi. Amen. Kei pen mizin ka hi nawn ngiat kei ni hi, ci ni ei le guai. Mizin dan khual lungsim, a nunga a na bel bubu hon khat om thei hang in ah. Kei pen inntek taktak ka hi cihna lungsim tawh kei pen mikhual ka hi nawn kei hi, ci ni ei. Pawlpi member hong lutna sawt mahmah pawlkhat pen mikhual dan khawngah a om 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 hi ve. Tua ci ngiat lo ding hi hang. Kei pen mikhual ka hi nawn ngiat kei hi, inntek lungsim neihna tawh ci takpi ding hi hang. Khat, nih, thum. Kei pen mikhual ka hi nawn kei hi. Kei pen mikhual ka hi nawn kei hi. Kei pen mikhual ka hi nawn kei hi, khut beng tawh kipsak ni ei. Amen. Tu nipi sang mai nipi na sumpi ngiat hong khang ta ding hi ei. Halleluiah. Kikhawm zong kibehlap ta ding hi ei. Amen ci aw zong lum semsem, ngai semsem ding hi ei. Halleluiah. Amen. Kha sungah bual zong kibehlap ding a, na lungkham mangbatna, na lungkiatna khempeuh i kiphawk kha nawn lo ding hi ei. Halleluiah. Amen. I vekpi in a la, Topa hang bek cih mah ta tua no. Nong sakpih ziahziah ziah lo, kei phuah kisa lo, hih la zong pai lo, worship team teng naupang teng ah khawng zong pai lo, nong sakpih dih vua guai. Hih ciang tung ding a gualzo ding cih sa dih ni ei. Tua tawh khum nuam hang in ah.